Nama koalisi pendukung Bacapres Prabowo Subianto berubah menjadi Koalisi Indonesia Maju. Ketua Umum PKB sekaligus rekan koalisi Muhaimin Iskandar menegaskan dirinya tidak memiliki hak untuk setuju ataupun tidak setuju terhadap nama koalisi tersebut. Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto resmi mengumumkan nama Koalisi Indonesia Maju dalam HUT PAN ke-25 Senin kemarin. Nama koalisi baru terbentuk setelah bertambahnya anggota koalisi baru yakni Golkar, PAN, dan PBB. Sebelumnya, PKB dan Gerindra terlebih dahulu membentuk Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya. Muhaimin sendiri baru mengetahui nama Koalisi Indonesia Maju setiba dirinya di acara ulang tahun PAN. Saya baru dikasih tahu tadi Pak Prabowo bahwa koalisinya namanya Koalisi Indonesia Maju. Tentu saya akan lapor ke partai bahwa perkembangannya sudah berubah, berarti KKIR dibubarkan dong. Nah, saya nggak tahu, saya akan lapor ke partai dulu. Saya nggak tahu, bahkan saya baru dikasih tahu. Apa? Oh, nggak terlalu penting itu. Yang penting saya harus mempertanggungjawabkan ke partai saya. Saya yakin bahwa Pak Jokowi seorang patriot yang memikirkan rakyat dan bangsa Indonesia. Dan pemikiran-pemikiran beliau benar dan berhasil sampai sekarang. Dan untuk itulah saya sepenuh hati, saya ingin teruskan perjuangan beliau dan bersama tim kita. Tadi kita berembuk, para ketua umum tadi berembuk walaupun sebentar, ya Pak Zul, Pak Erlangga, Gus, sama Profesor, kita sepakat koalisi kita beri nama Koalisi Indonesia Maju.